Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Fatahillah Javanese Culture. Di video kali ini saya akan berbagi bagaimana cara mengatasi merpati yang terkena CRD, yaitu batuk, pilek, snot, ngorok. Yang kita pakai adalah obat kimia produk dari Medion, yaitu Fast Trap dan B-Complex. Untuk pembeliannya bisa di toko online ataupun poultry terdekat. Yang pertama kita lakukan, kita buka vitamin B-Complex-nya. Untuk membukanya bisa memakai peso atau apalah, yang penting bisa buka. Yang kedua kita buka Fast Trap-nya. Ini harus hati-hati ya saat membuka, karena ini tutupnya dilapisi aluminium yang tajam ya, kalau kena tangan bisa berdarah. Pokoknya teman-teman kalau buka tutup ini harus hati-hati ya. Kalau sudah kebuka semuanya, kita buka tutup Fast Trap dan B-Complex-nya. Terus kita tuangkan B-Complex-nya ke botol Fast Trap sampai penuh ya. Oh ya, buat teman-teman, ini untuk Fast Trap menurut saya, pengalaman saya, ini obat pamungkas ya ketika merpati kita terkena CRD kompleks. Kalau sudah tercampur, kita kocok-kocok biar obatnya bercampur dengan B-Complex-nya. Kita tambahkan kembali B-Complex-nya. Kalau sudah terisi penuh, sisa dari B-Complex-nya kita buang saja ya. Obat yang sudah tercampur dengan B-Complex kita kocok kembali, kita tuangkan sedikit ke botol yang kosong. Kemudian kita siapkan jarum suntiknya. Untuk ujung jarumnya kita batasi dengan karet gelang ya.
Kalau sudah ke pembatas, mulai penyuntikan. Untuk dosisnya itu bisa 0,2 sampai 0,3 mili ya. Kita suntikan pada bagian dada. Oh ya, kalau kita menggunakan fast trap, biasanya merpati setelah setengah jam sampai 1 jam, kalau yang makannya kenyang, biasanya akan mutah ya. Nah, kalau kebanyakan, biasanya merpati itu akan teler selama 3 jam sampai 5 jam. Setelah itu dia akan sehat kembali. Untuk ngambil obatnya, mending kita lepas jarumnya biar ini nariknya lebih mudah ya, karena ini bentuknya seperti minyak. Misalnya kita pakai jarum langsung, ini akan terasa berat ya untuk ngambil obatnya. Demikian tutorial cara menggunakan fast trap untuk mengobati merpati yang terkena penyakit CRD. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam gabur.